Total, ya pasó eso, le estaban dando de comer allá a un marranito y empecé yo a hacer mi recorrido. Hice mi recorrido y cuando yo llego a donde estaban los marranitos, según esto, no había ningún marrano, no había nada. Y lo que se me hizo muy raro fue que el señor que me recibió me dijo, sí, pásenle, ya lo estábamos esperando. Y en eso sale otro, el que le estaba dando de comer a los marranos. Y me dice, oye, yo pensé que ya no venía, lo estábamos esperando hoy. Como que yo dije, pues no, y hasta el nombre me dieron, ¿va? Dije, bueno, que me den el permiso. Así somos todos, ¿no? Que me den el permiso. Ya total empiezo a hacer el directo, mi en vivo. Y cuando yo andaba haciendo el recorrido, la gente me interrumpió. Oye, ¿quién es la señora que anda contigo? Digo, no, ando completamente solo. Es que si oye una mujer que anda contigo, ¿no? Cualquier cosa, le seguimos y todo. Y hubo otro efecto aparte de eso, de que en realidad no había marranos y no había nada de eso. Antes de eso había unos cuartos que estaban separados de la hacienda. En esos cuartos, y digo, todo está grabado, no hay aquí mentiras. En esos cuartos yo me acerco y empiezo a grabar. De repente siento un golpe en la mano y se me cae el celular. Yo me agacho, levanto el celular y se cortó la transmisión y empiezo otra vez a transmitir. Al día siguiente o al tercer día que yo empiezo a ver los videos que subí, resulta que entre que se me cae el teléfono y lo levanto, había media hora de espacio. Y para mí esa media hora nunca existió. La levanté y te cuenta que seguimos, ¿no? De Teo y de Leti. Y otra cosa, me puse a investigar esa hacienda. Y esa hacienda resulta que ahí no había, era algo que yo noté, no había iglesia y no había panteón. Ya en la investigación me di cuenta que en esa hacienda eran caníbales, que se comían a la gente que vivía ahí mismo y que no convivían con nadie en ninguna hacienda de los de alrededor. La disposición de las casas estaba como en una U y no tenían ventanas hacia afuera. Todas las ventanas que tenían eran hacia adentro, hacia el patio del centro. Pues se supone que ahí se comían a la gente. La invitación que a mí me hicieron fue porque había un reportero que él hizo un video de noche. Y empezaron a escuchar risas, empezaron a escuchar cosas y llegaron a grabar a una mujer que pasaba. Pues como ya me tenían en ese entendido, pues ya fui a checar, ¿no? Y eso fue parte de lo que sucedió. La otra también que pasó ahí, fue que perdí, yo siempre cargo con un tótem. Algunos se los enseñé ahorita las medallas y lo que traigo ahí. Y después de eso, ya en la noche, para no hacer tanto largo, teníamos una conferencia, así como estamos poniendo una plática. Iban a ir personas de la universidad, porque resulta que en esa hacienda encontraron 45 cuerpos en la Noria. Entonces, iban a ir de la universidad para checar por ahí que a partir de un video, una vidente dijo que había cuerpos ahí y ellos le encontraron. Era una casualidad muy grande para ellos, necesitaban una explicación. Pues fuimos a eso, al final de cuentas no fueron ellos, pero la raza, la gente que vive ahí, los vecinos sí fueron. Y todos tenían preguntas. Empezamos como a las 6 de la tarde, estaba proyectado para que se acabara a las 9, pero la gente sigue preguntando, terminamos a las 4 de la tarde. Dentro de esas preguntas me dijeron que cómo me protegía yo para todo eso. Y yo bien confiado, bien sonriente, le digo, mira, yo siempre traigo un amuleto. Y me lo busqué y no lo traía. Algo pasó en esa media hora que hasta la fecha no hay explicación. No hay explicación. Entre que se me cae el teléfono y lo levanto, hay media hora perdida. Pues a partir de eso también sucedieron algunas cosas. Y luego ya después fue cuando me acompañaron Leti y Teo, ahí esa hacienda. Y no sé si se acuerdan que no había capilla, no había panteón, pero era porque esta hacienda ya había mucho cabello. Esos cuartos donde se me cayó el teléfono eran los cuartos de una curandera, de una bruja, que era muy famosa. De hecho, si alguno tiene alguna oportunidad de ir por aquel rumbo, van a ver que ahí le tienen miedo a esa hacienda. No encontraba quién me llevara. Entonces eso fue parte de lo que me sucedió, de lo que, digamos, gracias a Dios tuve pruebas, porque luego, cuando anda uno así en campo, agarras el teléfono y empiezas a transmitir porque te sientes más seguro.
Dices, bueno, al menos me están viendo. Cuando yo me retiro de ahí, voy platicando, le voy diciendo a la raza, ¿saben qué? Ya me retiro de aquí, esto y lo otro. Y en la plática se escucha el llanto de mujeres atrás. Para esto, cuando yo me despido del señor, fui al cuarto donde estaba él y le toqué la puerta. Oiga, ya me voy. No salió, nomás me contestaba de adentro. Que le vaya bien, adiós. Pero nunca salió. Y cuando me dio el permiso, que según eso me estaba esperando, me llamó mucho la atención que me dijo, pues ahí voy a estar encerrado. Me habla si algo necesito. Y no volví a salir de ese cuarto, ¿sí? Ya después yo le alcancé a sacar una fotografía y le pregunté al reportero que me invitó. Me dice, no, en esa hacienda ya tengo 7 años que saqué el video y ahí no vive nadie. Ah, sí, wow. Dice, precisamente por eso nadie va para allá. Ahí no vive nadie, ahí no hay nada que ir a hacer. Pues nadie va para allá. Y tengo la fotografía de la persona, la identificaron, pero no, ese señor ni siquiera lo conoce. Entonces, ese es un suceso que luego tuvo repercusiones y que se dio cuenta todo el mundo. Estoy hablando de hace unos 6, 7 años. En mi carrera de investigador es lo más fuerte que me ha pasado. Casi yo estoy seguro que estuve al punto o tuve algún tipo de posesión. La otra, que a lo mejor suena mentira, pero quizá algunos estuvieron en el evento de Saltillo de hace 2 años. Suena mentira, pero les juro que es realidad, es verdad. Desde entonces hay una entidad que me acompaña. Desde entonces me desarrolló un dolor de ciática, que me han dicho que no es por cuestiones físicas, sino que traigo una entidad pegada a mí. En el evento que les comento, yo les platiqué todo esto. Y obviamente hubo algunas personas que no creyeron. Pero el punto fue que cuando les estaba hablando de esto, la fogata al frente empezó a hacer remolino. Y hay video de todo esto. Yo les estoy platicando y les digo a la gente, precisamente cuando le digo a la gente, los que están grabando, pongan mucha atención. Y luego revisen el video, porque estoy seguro que esta entidad se va a hacer presente. Esto porque en el programa de Ever, yo creo que muchos lo conocen, en el programa de Ever también hicieron una entrevista y se manifestó la entidad. Entonces en aquella ocasión también les comenté a ustedes, a lo mejor los que están grabando después van a encontrar alguna voz, algo raro, algo diferente. Y en esa ocasión sí, les acaba de hacer la advertencia y empezó la fogata a girar, a remolinear, y se escuchaba una voz gruesa. Entonces, pues es parte de lo que me ha tocado vivir, de lo que he estado viendo y de lo que he estado tratando de advertir a la comunidad detectorista, que cualquier situación paranormal uno la puede solventar o la puedes vivir sin peligro, nada más. Lo único que me he aprendido de todo esto es que si no tienes miedo y lo tratas de igual a igual a la entidad, no te puede hacer nada, absolutamente nada. Una pregunta muy recurrente que me hacen es que por qué no me quito la entidad que traigo encima. Créanme, y es lo mismo que les contesto a todo el mundo. Cuando uno tiene una entidad encima o a un lado que lo traes ahí, se te facilitan mucho las cosas. Esa entidad te ayuda. Yo sé muy bien, yo estoy consciente de que al momento de mi muerte voy a conocer esa entidad. Es parte de lo que uno como investigador se da cuenta, pero no soy el único. Todo el mundo tenemos una entidad que nos acerca a nosotros. La iglesia le llama ángeles de la guarda. Pero el asunto es de que tiene su contraparte. Y estas dos entidades siempre van a estar peleando por la energía que cada uno expedimos, que cada uno aventamos al universo, porque ese es el alimento de ellos. Entonces, en base a eso, pues me han invitado a muchos eventos, he expuesto cantidad de cosas. Aparte, me han sucedido mucho más cosas que pues igual y ahorita a lo mejor no, se nos haría muy largo, muy cortita la noche. Nos haría muy cortita la noche. El último que nos sucedió fue también de una entidad y ese la vimos todos. Él no tiene por ahí un dron con el que nos graba cuando andamos prospectando.
Y pues es costumbre de él ir a grabarlos él desde el campamento y todos allá regados. Y en una ocasión nos grabó a mí y a otro compañero, Lobo, y y no nos dimos cuenta, pero de entre las rocas, pasa el lobo de entre las rocas, y esto lo platico porque nos puede suceder a todos. Ajá. De entre las rocas salió digamos, como un hombre tipo, no un hombre, era como una entidad, de entre unas rocas sale así como muy largo, como, no sé si han visto el Slenderman o el tipo así que tiene los brazos largos, algo parecido. Uno de los síntomas fue que escuchábamos sonidos metálicos cuando andábamos resultando. Y él manifiesta que él estaba escuchando como si anduviera un perro cerca. O sea, que él estaba así, de repente escuchaba un perro. Pero él nunca se dio cuenta que lo estaba grabando Melo, y en esa grabación se alcanza a ver ese ser. Hay diferentes seres que nosotros no podemos ver. Mala noche. Y cuando andamos en el campo también los encontramos. Nada más hay que estar muy a las vivas. Cuando una de dos, de repente empieza a hacer mucho frío, viene un aire helado. ¿Van a meter algo? La otra, si empiezan a escuchar sonidos metálicos. La otra también, cuando si te empiezas a sentir observado. Hay ocasiones en que uno va a detectar y te empiezas a sentir observado. Sabes que alguien te está viendo. Cuando esto sucede, es muy efectivo decirle: tú no tienes permiso de estar aquí. Nadie te dio permiso de estar conmigo. Te retiro cualquier permiso que hayas tomado. Sigue tu camino, que no te debo nada, y yo sigo el mío, que no te debo nada. Es de la única manera que te lo va a hacer que se retire de ahí. Porque la mayoría, bueno, al menos muchos, hemos sentido eso. Estamos escarrando, estamos emocionados y de repente sentimos que alguien nos está viendo. Y volteas y no hay nadie. ¿Alguien le ha sucedido eso? Sí, es que llevamos cientos y cientos de años, al menos en esta civilización, pero más para atrás hay más gente que existió. Y hay gente que dejó su energía suelta. Todos tenemos un momento para morir. Todos tenemos un momento para entregar nuestra energía. Pero hay casos en los que tu actuar, o lo que tú hagas, el suicidio, vamos, dejas tu energía al aire. Se le pasa el momento y ya se quedó vagando. Entonces sí estamos expuestos a mucha actividad paranormal que no podemos ver, que no podemos cuidar de no ver, ¿verdad? Es una de las recomendaciones. Si sientes eso, tú puedes hablarle directamente como cualquier persona, portarte serio, portarte firme y negarle cualquier permiso de estar contigo. Y eso ya es algo que posiblemente, porque sí los hay algunos que van a empezar a manifestarse, porque es como si alguien entra a tu casa y empieza a buscar entre tu cosa, en tu recámara y todo aquello, pues claro que te vas a enojar, ¿verdad? Y es una de las maneras de defenderte, ¿no? Lo que queremos desterrar es que se sienta miedo al tener una cuestión paranormal, para poder defenderte de todas estas actividades. No para imponerte, sino simplemente para que te respeten. ¿Algún tema para irnos como que platiquita para no dejar? A mí me tocó un caso, no sé si lo puedo platicar. Bueno. ¿Todavía? El que no habla. No. Soy Pavel Vázquez de la Ciudad de México y a veces salgo a algunos parques Con el farol. pero también me gusta ir a rutas de senderismo. En una ocasión salí a un parque que se llama Dos Aguas, allá para la zona de Mecameca. Dos aguas. Mañana voy. Y iba en una caravana como de 10 amigos de senderismo, ¿no? Y yo hasta atrás pues iba con mi detector a ver qué pescaba al aire. Pues ya salimos de la ruta como a las 6 de la mañana. Era una ruta como de 20-25 kilómetros, ida y vuelta. Y más o menos como a las 11 de la mañana, 12 del día, sobre la marcha encontramos un acueducto y todavía pues tenía mucha agua limpia, ¿no? Y soy muy observador. Sobre el acueducto empecé a ver fechas, cada 200, cada 300 metros veía un año diferente y se me hizo curioso. Yo iba bien clavado en eso, iba encontrando algunos casquillos, algunos monedas actuales o no tan viejas, ochenteras,
Pero llegó un momento donde en la subida había como una especie de hondonada y había una peña, una piedra muy grande. Como a 300 metros, 400 metros, vi una cabaña de piedra de esas, pues, cabaña de monte, ¿no? Levanto la vista y vi una fogata como de 1 metro. Y en mi pensar yo dije, ay, ya me dio hambre. Luego pensé en un café, en un platito de frijoles y pues hacerles el gasto a las personas, ¿no? Decirles que me vendieran algo de comer. Entonces mis amigos no se pararon en la cabaña, se siguieron. Entonces cuando yo rodeo la peña y subo y llego al nivel de vista de la cabaña, porque para esto también vi humo saliendo de la chimenea. Yo dije, ahí venden algo o alguien vive ahí. Paso y les compro un desayunito y rápido me sigo. Cuando paso la hondonada, rodeo la peña, llego a la cabaña a nivel de vista, me acerco, estaba vacía. No salía humo de la chimenea y donde yo había visto la fogata como de 1 metro de altura, pues nada más encontré el redondel de cenizas. Pues la verdad, me da miedo, pero no soy coyón. Entonces llegué y todavía toqué las cenizas con la mano para ver si habían echado agua o ver la temperatura, ¿no? Y después me metí a la cabaña. No traía yo lámpara, me metí con el detector. Era una cabaña de 3 piezas, como un cuarto mediano, uno grande y la parte de la cocina. Me meto y todavía estaba uno como cuadro donde ponían el metate. Me meto a uno de los cuartos, al cuarto chiquito con mi celular y con el detector en la mano. Normal, no encontré nada más que puras latas y cervezas. Le doy una pasada a ese cuadro donde pues, estaba el metate y estaba un fogón de esos que todavía se utilizaban con leña y que salía la chimenea. Ajá. Y justo cuando me meto a la recámara grande di 2 pasos y sentí como que alguien pasó por atrás y me agarró la boca, así como muy livianito. ¡Pum! Entonces me dio escalofrío y con el detector volteé. Dije, si alguien me quiere hacer algo, pues aunque sea le doy con el detector un fregadazo en lo que veo que es. No era nada. Nada. Y sentí un escalofrío muy fuerte. Y sí me dio cosa. Ya nada más dije, lo que es de aquí, que se quede aquí. Me salí, pero me salgo y caminé como 30 pasos a lo mucho y empecé a hiperventilarme. Yo no venía de correr, no era una pendiente como para que yo me agitara, pero yo empecé a perder la respiración y empecé a tener como taquicardia. No podía controlarme, estaba con la respiración así de, no podía. Y sentí como si me fuera a desvanecer. Me agarro de un arbolito para agarrar aire, trato de avanzar otros 10 pasos, no podía. Ya como pude, le chiflé a uno de los últimos que iba en el grupo y le hice señas ven, regrésate. Y yo me senté en una piedra, ¿no? Y no podía agarrar yo ahora sí que respiración normal. Y pues siempre ando con una banda que mide los pasos y te mide la frecuencia cardíaca. Me mido la frecuencia cardíaca y la tenía como en 198. O sea, estaba a todo, pero yo no venía de correr, yo venía caminando normal. Ya llega mi compañero y me dice, ¿qué te pasó? Digo, no, es que siento que me voy a desmayar, no puedo respirar. Y él me vio agitado. Y ya me dio unos dátiles y unos chocolates. Dice, a lo mejor es hambre, ¿no? Ya me las comí normal y todo. Y agarré tantito resuello y le dije, pues vamos a darle a ver si puedo. Me paré, como 30 pasos y otra vez. Y él vio y me dice, ¿qué pasó? ¿Qué agarraste algo? ¿Tocaste algo? ¿Te picó algo? Me digo, no. Ya le dije, no, es que me metí a esa cabaña. Y sentí como que medio raro y ya me salí. Dice, pues seguro, él es mucho de senderismo de hace muchos años. Me dijo, no, pues seguro ahí se te pegó algo. ¿Cuántos vinieron aquí? Dice, pues vamos a regresarnos. Ya regresamos al carro, dice, pero antes de que nos vayamos, pasas a la cabaña, te paras en la puerta y le empiezas a decir todas las groserías que te sepas
que se quede ahí, que ese es su lugar y ta, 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 ta. Te das la vuelta, agarras un puño de tierra de dintel, lo avientas para atrás y te sigues y no volteas. Y yo te espero de acá, de lejito. Y pues así le hice, ¿no? Me preocupaba más la parte médica de un infarto que el miedo. Me acerqué y le hice así tal cual, paz, paz, paz. Y ya pasando la peña y como a los 30 pasos, como si me hubieran puesto otra vez pilas. Normalito, normalito. Y ya no, pues ahora sí que ya no alcanzamos a los otros, ya nos llevaban como unos kilómetros de ventaja, pero todavía me dio energía para subir ahí a otro mirador, anduvimos por ahí buscando, encontramos monedas ochenteras, y ya de regreso a las horas, encontramos a los otros compañeros de bajada, y yo normalito. Okay. Aquí no hay fauna. ¿Está? Esta. Bueno, nos vamos a ver, ¿no? Ujú. Están grabando. Nacho, Carlos. Carlos, Nacho. Espérame, Manuel. Pero uno atrás y uno adelante, ¿no? ¿A dónde pasó? Pásale, Carlos. La patrulla. ¿Quién sale? Nacho. Voy, espérame. ¿Quién está ocupando eso del audio? Tú, Manuel. ¿Es tú? Soy Carlos. Cámaras, si apenas empezamos. Pues ya. Apenas empezamos, ¿no? Perro, loco, lo. Yo les iba a decir, no, estoy viendo algo. Velo. Eso nos vamos. No, la caja no, la caja grande. No. La pantalla nos va a mostrar imágenes azules que el ojo no lo va a detectar, sino son de temperatura. ¿Sale? Entonces tú te vas a dar cuenta porque aquí te marca un punto que es el centro, pero cuando te empieza a marcar como esta cruz que se mueve, quiere decir que tenemos algo que se nos pone enfrente. Eso puede ser una presencia. ¿Vale? Esa se llama una cámara infrarroja. Nosotros como seres humanos tenemos calor. Entonces aquí nos vamos a empezar. Aquí el compañero, que es el que está enfrente, ese es prácticamente su corazón, que es el más alto de temperatura. No lo está grabando él perfectamente bien, pero si lo podemos acomodar y lo podemos poner en su cabeza. Si pone su cabeza. ¿Ya la ven? Nos muestra calor. Pero podemos ver la misma silueta en azul. Si está en azul, es un ser inanimado porque no da calor. Nada más esto da calor cuando es rojo y amarillo y verde. Cuando es azul, es una persona que se nos va a poner enfrente, pero en azul, que es un frío, a lo que le llamamos un frío, ¿vale? Vamos a continuar. ¿Y un frío es un qué? Nada más en silencio, por favor. Silencio, no platicamos mucho. Y vamos a poner un radio que es el común de 3 watts, pero yo lo traigo como radio normal.
¿Eres mujer? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Dime cómo te llamas. Dime cómo te llamas. ¿Cómo te llamas? ¿Te llamas Ana? ¿Con quién estás, Ana? Pregúntale a Ana. ¿Con quién estás? Ana, ¿con quién estás? ¿Estás sola? ¿Tú vives aquí? ¿Tú ya falleciste? ¿Tienes algo? Díganme. Muy bien, animación. Ana, ¿estás sola, Ana? ¿Cuántas personas están contigo? Ana, ¿estás sola? Ana, acércate a mí y caminemos. No están hablando varias. No. ¿Eres una bruja, Ana? Escúchame. Solo quiero que una sola persona me responda. Una sola persona responda. ¿Tú quién eres? Hay varios hombres. ¿Qué, atacando o qué? No, no la dejen. ¿Huyendo? Dime el nombre de una persona de la que viene con nosotros. ¿Cómo se llaman? A ver, escucho una voz de un hombre. ¿Tú quién eres? Escucho la voz de un hombre. ¿Tú quién eres? Contéstame tú, hombre. ¿Eh? Si quieren avanzar, negro. Yo quiero preguntarle a alguien. Ana, Ana, ¿te molesta que estemos aquí? Ana, ¿te molesta que estemos aquí?
No. ¿Qué pasó? 8. ¿Puedes contestar? ¿Cuántos vienen contigo? Sí. No. Ana, dime con quién estás. Contesta una sola palabra. ¿Te dejan hablar? ¿Te dejan hablar, Ana? Edgar, deja hablar a Ana. Ana. ¿Cómo que no? Ana, contesta tú. Ana, me contestas tú. ¿Te dejan hablar? ¿Escuchaste? Sí, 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 ¿escuchaste? sí, yo escuché. Sí, yo también escuché Sí, cómo escuché hablaron, sí, hablaron de este lado. a aquel lado. Ana, contéstame. Porque tampoco va a quedar como 100 metros, ¿no? Ajá. Si no es de aquí. Es No lo aquí en vemos. este bordito. No debería existir calor. Son 3, ¿no? Vale. Marcan 3. Son varios que me vienen siguiendo. No sé, no me gustan los buenos. Ay, son bien juguetones, pero muy malos. Se pueden perder. O sea, venimos ahorita en grupo. Ajá. Y se puede jalar alguien. Los duermen, o sea, no sé, los pintan. Le echan el vaho. Ándale, algo así. Y esa persona se puede. Pues sí, lo puedes encontrar. Pues uno de los que ya se fue a Pisaco lo se perdió, dice que venía para acá Ajá. y fue a salir del otro lado hasta donde llegamos. No se explica ni cómo se perdió. De lo que se quedó sorprendido hace rato. Contéstame aquí. Quiero escucharte más claro. ¿Puedes decir cuántos son? ¿Cuántos son? Contéstame aquí. ¿Con quién te gustaría hablar de los que vienen aquí? Dime un nombre. Más claro. Dime un nombre, por favor. Solo usted.